Health and Wellness Center along Karbi Anglong Life Kahumridam. Microfinance along Tangka Kachuram Asar Pimar Abitungatum Vomu Langso along Maikangni. Volongko Maji Lakha Hini along Self Help Group Abutungatum Apan Vokak Aso Akejoy Penkeron. Aprangsi Karbi Anglong Life Midday News kelang arat doan pansami nilihin pen Surya kardom nang pajir eklong nili birta thanbang phisami bhamilin teron pinon arju iktham birta angton pen Karbi Anglong arlo ahawarti nalong ta se kachilang ahin mesen ingthirjin lapen se kachilang atum dowai daru long etma longpon pema bangso aputha kachini diaphan Karbi Anglong Life ahin pen along kahumri padodam bangso ahut Beloghat Health and Wellness Center along lab technician lapen kapang thira sai keklema kenang sotpo alam the longpon lo pusi ningjepon Labangso hospital along adung raya rong asorik luma. Kanai lo. Ante nang tum adung het labangso hospital ke dupen nang tum kupila ke joy che theklo. Kilong mane pilini ko te pilthe ben la joy pan kong joy pan lo. Dadak doai pena long ma. Long do. Dor flip long gedi. Beloghat se kelang ahem along non ama dowai daru abanggedo sita ambulance avar saya bangke ave lapen kasik saknaya bangke langga widet pena jok penang an akatora dokoklo pusi doktorong hangasang ho pen ningjepon dak bangke 108 se utpen ke hangsa ambulance avar saya bangke ave और पेन इमरजेंसी पेशेंट तुम पेशेंट जों सिदा क्यूने बाय इमरजेंसी सोन क्रिटिकल केस दो बोलते पेशेंट तुमसे मेथांग से टेम्पो चे यार मन से दकमो का मिनी पीएचसीएन के पोनांग दा सोन थाने की नन मार किनंग शॉट के निरी तुम दा लांगा के शिक्षा थे पिखंगा थे मैंने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बोलते मेन के दा के प्रेगनेंसी केयर एंड डिलीवरी ना डिलीवरी क्लेम जी बोते लांगा वे बोते शिक्षा थे पिख ना सी लांगा बंग kinang sot se kelang ahem along jasemet abang ke lab technician lapen kapang thira sai ke klem abang ave nonta ahut pen ke nili methang ahut pen ke asa atum lapen ahut pen ke nurse atum ben si kapang thira sai klem ponang kok loputa doctor rong hang sang ho pen ningje pon thu lasi okpran asai kam kelang pon em khonsing rong pi pen local mac mati em sitame bangso hospital along mesen se kachilang our sai kilong japan inut lab technician cleaner ahoyar pong kemesen alang Microfinance along Tangka Kachoramdon Asar Pemaratum Chingrum si Kedamtang Preni Pai Kethomarni Vomulangso along Kedo Maya Hong Jayalong Mai Ing Niponsi Bangso Microfinance along Pen Kupuson Pense Kachapajok Ponthekjima Bangso Aputhak Maikangni Kedamtang Upper Hood Microfinance along Tangka Kachoramdun Asar Pemaratum along Tangka Kachehangdam Kapasik Vot Ajok Ki Ongdung Asar Pemaratum Kamatha Akisung Chotkali Ahem Kachupang Reng Ahanwe Longhong Chejoratum Chejorlo Lasi Bangso Aputha Kachepajok Ponjia Phanpura Microfinance along Tangka Kachoram Kedo An Asar Pemar Abitung Kachingrum si Mai Ing Nipon Mai along Sangpi GC Kathar Pi pen Mai Kachari pon along Aluhi Aman pen Sangpi Preja Hansi Pi Chetong Dunlo Mai along Kachetong Dun Sangpi Preja Hansi Pi pen Kethan pon atengke Bangso Microfinance along Kachoramatum Do Anta Kematha Chepasung Nang Nilo Lapen Bangso Aprenga Bangke Chitu Nang Nilo Athe Bangso Akisung Aputha Kedamtang Chitini Phai Nerke Parni Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Long Hangalong Nitum Chetong Damsi Chingki Chethandam Lo Lapen non kevang ji preni phai pho arni sitame Assam Finance Minister Dr. Himanta Bisa Sharma sitame kaching bai jia phanang hanglo lasi ituma kisung aputhak alang litum penta nangrabdun popusi mayalong ninjepon microfinance अपन से काम किया लातुम के कंपनी बना बैंक बिनो गाली कंपनी बना बनना पसी लातुम के तीनी दो बिना बगे लसन मंगलान जी लातुम के काकी मारेंग गया बसी गाली bonta bank politante government ने दी पूरा रजिस्टर तुमसी government ना तुमके चीनी जो bank politante non इसियालाम बड़ौदा बैंक Microfinance ahin pen anut aphan kether sitame dolo lapen phunang losi nang inudvet chini joinon
nang phana bangke nang hang hedet po pusi ne phanang pulo pusi rat pen ningje pon bài đồ nàng là bằng sơ hôm nay sao nàng chín đi táng lắm nàng chín đi rồi nữa chín đi rồi nàng là son lam cái nàng phải chúng ta đi được nó sẽ thành nít tung nàng lo hết rồi nàng cái đấy nít tung mà áp bên cái nàng phải nàng người hai phân rồi mà sẽ đi bằng thành một lo nít nu vét nít dòng vòng nàng nít nít tung cái cát đó cái nít tung chỉ xong táng lo nít tung cái bằng sọc cam nít tung cát chua rồi sẽ đi tung là sọc kisti cái nít tung nàng un về nàng làm gì bài đồ nàng làm mình chưa ông luôn mà cô nàng con chơi anak kakuri ta nàng đỉnh đỉnh hemi jangre kidu ke plang do anta tangka bang kya kenang sot do bangso ajoksi choram dun detlo bonta tangka ka chehang kisi ka bang ke chechakun idetlo la sirada phan ka ching hon thek abang phu karbi anglong autonomous council cm tuliram rong hang aphansi bangso apu thak prabjin pen nang ravek nang ji pusi maya long pen kachuningri padopon Chuki hola pen Sanjit Kro Karbi Anglong live. Tang tenon malom so poraphan dihinamu ington pon eksena. Humri dam ikha. Dipu rong supialong kicheng sik mate non head jong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adum. Dihina Mopi Puthot Betar Jupon Tulona. Kedam tang preni phai ke thomar ni lakha hini balijan Little Star English School along Karbi Farmer Association hamphang asong pen bitung kep self help group atuma phan ake joy pen woka kaso kerap pajir pon kedam wokak long hong kalana akenang sotma alama thak than pare teka wolong komaji pen welson terang Karbi Anglong live Plimplam langso pathua klamalong arnisi aparman kechengsi longrong phar chikimo amen pen football kapathu kachipate ahun sangti langso FC atum golhini pen kachipahai pon opran aparman kapathu anathua kenang sotpu ajok kedamtang preni phai ke thomarni plimplam langso pathua klamalong kechengsi longrong phar chikimo amen pen arnisi aparman football kapathu kachipate padopon Bangso kapathu along sangti langso FC penda sil FC atom angbongsi pathu ponlo kapathu ahut pupu aterang atom ta kapathu penangan chiting ponlo bonta sangti langso FC atom kapathu kethek soya jok golhini penda sil FC aphan parem pondetlo apithu nong e kapajira sai angdeng ahut aluhi aman pen sorkari rong asar junes timung rong asar jugen rong pharla pen penang am rong amekara tumta chetong dunsi ke hai kere materanga tuma phan nong e pajir pon laso ahut sorkari rong asar junes timung ahin pen non kithurmi aowe ki miatum kapathu ahin ansu se chihungdu nangji athe kapathu penta deadlong ria pharma nongme nong thang wan un la pen kapathu pen e ok e prana phanta chepa prang pon un pusi than pare pon lang chiting pen subhas terang Karbi Anglong live tangte pini midday news ke la 5 kang toneglo domi thakme arni ke me